Yo, ici c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on se retrouve pour une ouverture de Rouge et Bleu collection de Florizard X Venusaur X. Excusez-moi pour l'accent. Voilà le devant, les divins, les QT. Les QT encore. Et derrière, ceux qui veulent lire. Voilà. Et voilà. Ça fait plaisir d'ouvrir le troisième de cette collection rouge et bleu. J'ai ouvert celui de Dracofeu, j'ai ouvert celui de Tortank et il me manquait plus que Florizard. Les starters du tout début sont très géniaux. Je vais juste ouvrir le coffret hors caméra, on revient tout de suite. Et voilà. Bien, on va les plastiques. Car comment elle est géniale, j'adore. Un des starters du venir, de la première génération. Pochette. En bonne compagnie. Là, il y a un Rafflesia. Et là en dessous, il y a un sécateur. C'est dommage, on voit plus. On le voit plus. Et les 4 boosters. 4 starters. Pas tout de suite. Tortank, Pikachu, Dracofeu et Florizard. Et le code. Le cadeau. On va prendre la carte qui nous intéresse. La Jumbo Florizard X. On voit mieux les Pokémon qui l'accompagnent. De côté. Voilà. Tac, on va commencer par Pikachu. Après, pour Dracofeu. Comme ça, on termine avec Florizard. Allez, on commence. Espérons. Oula. Espérons qu'on aura de la chance. Un, deux, trois. Voilà. Ils sont pas abîmés les cartes. Mais bon, c'est pas grave. Paras. Pikachu. Petit Pikachu. Énergie fait. Nespanfer. Je sais plus. Carton rouge. Soda. Énergie ombre obscure en verse. Méga. Non, garde-voir X. Et derrière on a Match. Pikachu. On continue.
Ramolos. Énergie foudre. Krabi. Fantomas. Germignon. Régissier. Lemme. Nest en fer. Dracofeu. Le graphique. Très belle. Et Galapar. Continue avec un Krabi. Caillou. Énergie feu. La Magikarp. Je sais plus. Monsieur Mime, que j'ai attrapé les jours. Spectrum. Non. Pas Spectrum, c'est... Oh là. Autonomie. Spectrum. Oui, c'est Spectrum. Oh, je sais plus. Gravalanche. Oh, Pikachu. En reverse. Et reverse. Rare. Et Ronflex. On veut tous être nos meilleurs dresseurs et prouver de quoi on est capable. On veut tous se montrer à la hauteur d'un destin qui paraît incroyable. Chaque jour qui passe, tu progresses et tu deviens plus fort. Sur Ronflex. Et Florizard à la fin. Match-up. Énergie combat. Niaos. Magmar. Level 2. Looping. Persion. Échange d'énergie. Pokéball. Timmy. Golem. Pas mal aussi. Et voilà. Peut-être cap. On a eu Pikachu, Full Art. On a eu Gardevoir X. Et en promo Charizard X. Et voilà pour cette ouverture. Laissez un pouce, un commentaire, abonnez-vous si ce n'est pas encore fait. Et pour moi c'est bon, je rends l'antenne à vous. Ciao.